Kita laksanakan amar ma'ruf dan nahi munkar dalam menghadapi gejala korupsi dan gejala sosial yang menjadi-jadi dan merisaukan kita pada hari ini. Dan dalam menghadapi media barat dan golongan ekstremis yang menentang Islam di barat, kita perhebatkan penyebaran informasi dan ilmu yang benar tentang Islam. Dalam menghadapi fenomena Islamofobia atau semangat benci dan takut pada Islam, kita jangan mencari jalan singkat atau kekerasan atau ekstremisme dan radikalisme, kerana dengan cara itu kita akan terjerat dalam perangkap musuh yang ingin memusnahkan kita. Dengan keimananlah, dengan ketakwaanlah, dengan kesabaranlah, dan dengan keyakinan kepada kuasa Allah semata-mata, kita pasarkan dan sebarluaskan mesej kedamaian dan keamanan yang hakiki. Mesej Islam sebagai rahmatan lil alamin dalam pribadi-pribadi kita. Allah berfirman tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," dalam surah Al-Anbiya ayat 107. Dan kami tidak mengutuskan engkau, wahai Muhammad, melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wal dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Dan hendaklah kamu membawa bekalan yang cukup untuk hari kemudian, kerana sebaik-baik bekalan ialah bekalan takwa kepada Allah. Al-Baqarah 197. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, banyak masalah hidup kita, baik masalah dalam negara atau di peringkat antara bangsa, dapat kita atasi dengan lebih berjaya dan lebih berkesan lagi sekiranya umat Islam mengukuhkan persaudaraan dan bersatu padu sebagai sebuah bangunan yang utuh, sebagaimana disebut dalam Al-Quran sebagai bunyanul marsus. Sebenarnya pemerintah tertinggi yang maha agung, Allah Subhanahu wa taala lah yang memerintahkan kita bersatu atas dasar-dasar yang Allah sendiri tetapkan, antara lain sebagai berikut. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu tidak lain melainkan suatu persaudaraan, maka damaikanlah di antara mereka. Yang kedua, wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Al-Anfal ayat 46. Dan taatilah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berselisih yang menyebabkan kamu menjadi gentar dan kekuatanmu akan hilang. Bersabarlah, sesungguhnya Allah bersatu bersama orang-orang yang sabar. Yang ketiga, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم
منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. Dan berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai, dan kenanglah nikmat Allah kepada kamu ketika kamu bermusuh-musuhan semasa jahiliyah dahulu. Lalu Allah menyatukan di antara hati kamu sehingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam. Maka menjadilah kamu dengan nikmat Allah itu orang-orang Islam yang bersaudara. Dan kamu dahulu telah berada di tepi jurang neraka disebabkan kekufuran kamu semasa jahiliyah. Lalu Allah selamatkan kamu dari neraka itu disebabkan nikmat Islam juga. Demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu ayat-ayat keterangannya dan kamu mendapat petunjuk hidayahnya. Dan telah ada di antara kamu satu buah yang menyuruh kepada kebaikan, kebajikan, dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik serta melarang daripada segala perkara yang buruk. Dan yang keempat, kita dilarang melakukan fitnah-menfitnah melalui media atau melalui internet hari ini, melalui blog-blog, melalui Facebook, melalui Twitter dan macam-macam cara dalam cyberspace yang merupakan space baru untuk mendapat ilmu pengetahuan, tetapi dijadikan space untuk fitnah-menfitnah dan mengaibkan maruah orang-orang mukmin sebagaimana yang ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 11 sampai 13. Marilah kita bermula dengan Idul Fitri ini insya-Allah bersungguh-sungguh untuk menyatukan umat Islam di negara kita yang dikasihi ini, khususnya di Malaysia dan juga di Asia Tenggara yang sekarang ini terdapat percubaan untuk merenggangkan hubungan umat Islam di Asia Tenggara, khususnya antara umat Islam Indonesia dengan umat Islam di Malaysia dan di tempat-tempat yang lain. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya' minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat. Allahumma ansur al islam wal muslimin, Allahumma ansur al islam wal muslimin, Allahumma ansur al islam wal mujahidin, Allahumma ansur al mujahidin fi kulli makan wa ahlik al kafara wal mubtadi'ah wal musyrikin. Ya Allah, kurniakanlah semangat mahabbah dan mawaddah, kasih sayang di kalangan umat Islam agar dapat kami hidup dalam ruh persaudaraan Islam yang hakiki, bersepakat, aman damai, saling menghormati, berlapang dada dan tanpa hasad dengki, tanpa dendam kesumat, tanpa fitnah-menfitnah antara satu sama lain. Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, berikanlah pertolonganmu dan perlindunganmu kepada jutaan umat Islam di Pakistan yang sedang menghadapi bencana keguluran dan penyakit akibat banjir yang paling besar baru-baru ini. Dan juga berikanlah pertolongan dan perlindunganmu kepada umat Islam di Afghanistan dan di Iraq yang terus dilanda peperangan dan perpecahan. Berikanlah Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kekuatan dan pertolongan dan keamanan kepada umat Islam di Palestin, di selatan Filipina, di Xinjiang, di Chechen, di Rusia, di Eropah dan di Amerika Syarikat. Dan selamatkanlah Ya Allah Masjidil Aqsa, selamatkanlah Ya Allah Masjidil Aqsa, selamatkanlah Ya Allah Masjidil Aqsa dan Jerusalem daripada kejahatan rancangan musuh-musuh Islam. Satukanlah hati pejuang-pejuang Palestin supaya dapat mengalahkan rancangan dan tipu muslihat musuh antara bangsa. Peliharalah kami Ya Allah dari segala bencana buruk. Jauhilah kami daripada malapetaka, baik yang zahir ataupun yang batin, dan wabak penyakit,
baik yang bersifat jasmani ataupun rohani yang memusnahkan hidup kami. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah taufikmu dan bimbinganmu kepada pemimpin-pemimpin Islam di Malaysia dan kepada Sultan Selangor dan penguasa-penguasanya, supaya dapat menjalankan tugas sebagai ketua agama Islam negeri Selangor Darul Ihsan dengan lebih baik, lebih berkesan dan mendapat keredaan jua. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Amin ya arhamar rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim.